Zeidang kong ka van chim hlan tiah te catialtu pa kong lam te tawi tein van chim ka van duh. Catialtu pa he Paul a si. Le Paul a chuahkehnak hi Tarsus khua hin Paul hi a chuakmi a si. Le Tarsus cu Asia Minor hrawng i te Turkey ram chung i state pakhat si. Le mah hi state hi Cilicia timi khua state te mah hi Cilicia timi state chung i peng pakhat a si. Le Rom uknak chungin le mah hi khua hi ṭha tein free city mi zei kuttang hmanh um lomi mi zei sal hmanh a si lomi free city timi zalonnak an pekmi hna anmah Rom uknak chungin te ṭha tein khun an pekmi hna hmun le hma a si. Cu tikah hin Paul hi Tarsus chuak a si bantukin mi zei sal hmanh a si lo. Amah hi mi zei sal hmanh uktu zeihmanh a ngei lo. Amah hi free man bak si. Amah hi free man a si lawng si loin anmah Rom cozah mi anmah Rom chung i te hi citizenship a si. Le Paul hi a chuahkehnak hi Benjamin phun a si lawng si loin a nu le pa hi Farasi bak an si. A pa hi Farasi a si. Le a pa hi Farasi a si tikah hin mi tampi nih cuanhmi, mi tampi nih bochanmi, mi tampi nih zohthlami nu le pa a ngeimi a si. Le Paul he khi mirum dirhmun bantuk te a nu le pa he mirum ngaingai mah bantuk dirhmun a hung chuakmi a si. Cun Paul a siangkainak education ti ahcun Paul a sang bakmi a si fawn. Anmah Jerusalem khua chung i Pharisees rabbinal timi sianginn ah hin Paul hi ṭha tein education a lami a si. Rabbinal ti cu anmah Jew scholar pawl siangkainak si. Mi zei paoh kai khawhmi si lo. Anmah Jew chung i cathiam, mifim, milianngan timi lawng nih an kai khawhnak hmunhma hin Paul hi education ṭha tein a ngeimi si. Cun atu lio kan chan education kan chim si ahcun Harvard University te cathiammi pawl, mirum pawl sianginn an kainak hmunhma hin Paul hi education ṭha tein a lami a si. Le mah hi sianginn hi Gamaliel timi khi amah rabbi scholar pa nih hin a rak dirhmi a si. Gamaliel cu anmah lio chan i khi cawnpiaktu rabbi vialte hna lakah the greatest teacher cawnpiaktu saya vialte lakah hin a thiam bik tiah an rak timi pa Gamaliel timi pa cawnpiaknak chungin a kut tang vak i Paul hi education ṭha tein a ngeimi a si. Cucaah hin mah mipa Paul hi tluk mifim mi, hi tluk mithiam mi pa hi oikhat cu Damascus khua ka va kal lai i zumtu tampi ka va tlaih hna lai, zumtu tampi ka va hrem hna lai tiah timhtuahnak nganpi he timhtuahnak nganpi Damascus khua a va kal tikah khan cu Damascus khua i zumtu tlaih ah va kal tikah khan cung bakin Pathian bak nih mei in van ceuh le mah cu ni le khua cu Jesuh tu he an rak i tonnak hmunhma a si. Cucaah hi tluk i mifim, mithiam a simi pa nih hin Jesuh he an van i ton tikah hin a nunhlun vialte kha a lo cang i nunning thar kha ai thawk cang caah mah hi ca hi a van ṭialmi a si. A van timi cu Mi zeihmanh hi ti Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha ai thawk cang ee tiah ti. Hika ca kan van relmi chung te tawi tein van chim ka van duhmi cu Paul nih caang hlei sarihnak ah a van ti bantukin mi zei paoh hi te mi zei paoh timi cu mifim, mi lianngan, misual, miding, zei bantuk minung hmanh hi te Jesuh he hin pumkhat kan si hnu ahcun kan nunning hlun kha a lo cang tinak si cu. Jesuh he kan van i peh ahcun amah new creation amah thar bak kha a thar bak in chuah kan si i kan chungah hin Jesuh hi a nung i kanmah minung hlun vialte kha Jesuh nih a thlen dih ti hi a chim duhnak a si. Cu tikah hin caan tampi cu nu le pa dirhmun ka van chim si ahcun nu le pa nih hin caan tampi cu fale te hi ka fa mah hi tuah hlah, ka fa mah hi ti hlah, mah hi na tuah cun na ca ṭha lo hi, mah hi na tuah cun tihin na si lai hi tiah caan tampi cu nu le pa hna nih siaherhnak in kan dawt hna ruang zong ah si fale te hi caan tampi cu chimh le cawnpiak he kan rak i tawn kan rak i tim tawn hna. Sihmanhsehlaw siaherh bu kan chimmi hna zong hi caan tampi cu kan minung lei bia cu minung lei bia nih a ngeih ve caah hin an caah sullam zeihmanh a ngei lo. Cucan tuzan mi vialte hna kunpawng te hna, thaini te hna, kuak te hna, zu te hna, zu te hna hi a hmawmmi a zumi nan um ko lai. Cucaah hin kei nih cun mehi ti hlah, mehi tuah hlah, mehi zu hlah ti hi tuzan ah hin nanmah sin chim ding ka ra lo. Tuzan i chim ka duhmi cu mah hi ti hlah, mah hi tuah hlah timi nih hin minung a ṭhen khawh lo caah hin minung a ṭhentu taktak Jesuh dawtnak thawngṭha van chim ka van duhmi cu si. Paul nih van ti bantukin mi zei paoh hi tiah ti. Tahchunhnak ka van la ka van duhmi cu Peter hi van la ka van duh. Peter cu ka uneducated si. Cawnnak zeihmanh a ngei lomi ngatlai lo khawhnak in a paw ai cawmmi pa si. Mah mi pa cu Jesuh he an van i ton tik si ahcun Jesuh nih timi cu Maw Simon Peter te nangmah cu mi vanṭha ngaingai na si ee. Caan tampi cu mi vanṭha ti kan ruahmi hna khi mirum mu mi vanṭha ti kan ruahmi hna khi fanu dawhdawh fapa fapa dawhdawh a ngeimi hna khi mi vanṭha ti kan rak ruah tawn hna cu. Caan tampi cu mi vanṭha ti kan rak ruahmi hna inn le lo ṭhaṭha motor ṭhaṭha a ngeimi hna khi mi vanṭha tiah kan rak ruah tawn hna. Sihmanhsehlaw Baibal ah cun Jesuh nih Simon a timi cu Maw Simon Peter te nangmah cu mi vanṭha ngaingai na si ee tiah a ti. A timi cu Jesuh nih hin zeiruang mi vanṭha na si ti tikah hin Jesuh he hin ai tongmi an rak si caah a si. Cucaah hin minung kan nunnak ah Baibal nih mi vanṭha tiah timi hna cu Pathian a hngalmi an si cu. Jesuh a zummi an si cu. Jesuh a ngeimi tu mi vanṭha an si cu. Vawlei cung chuah ve ṭung i Jesuh ngeih lo cu a piahtana taktak, a piahtana taktak. Vawlei cung kan chuah ve ṭung i tahchunhnak ah Judah Iscariot te Judah Iscariot nih khan Jesuh Khrih kha a rawi. Jesuh zong timi cu na nupa chungah hin rak chuak hlah law na ca hin a ṭha deuh ee. Cucan tuzan ah mi vialte hna nan sinah van chim ka van duhmi cu Jesuh nih hin nangmah zong he an herh ve ti hi van chim ka van duhmi cu si. A dangdang a dangdang na buaimi a tampi lai. Inn le lo chaw le va tangka kongah na buaimi a tampi lai. Asinain na nunnak kong ah hin na buai ve maw? Na nunnak kong hin thla hi na cam bal ve thla hi na cam bal ve maw? Laimi cu na fale te he kha ka fa tuah ti hlah mi ti ti hlah ti he chim he kan uar ngaingai. Asinain Laimi kan i palh bikmi cu kan no lio te hin Pathian bia rak chim ṭung lo i upat hnu nungak tlangval van si hnu kan lungthin lung bantuk i a hah hnu ah hin mei hi tuah hlah mei hi ti hlah timi he Laimi cu kan rak hmang tawn. Tuzan ah nu le pa vialte hna na fanu na fapa he a no lio ti hin Pathian bia chim maw rundai thlang lai ci ti hi van chim ka van duhmi cu si. A no lio Pathian bia na chim si ahcun na na kut hi a cungah thlak hau lai lo. Amen. Bible siang ah kan cawnmi cu Jew mi cu ti si. Jew mi cu kum nga an si ah hin an fale te hi te an zumhnak i fiang tein an hrawmh cang hna ti si. Kum nga i an zumhnak an hrawmh tikah cun kum riat ah hin zeitik hmanh an pial tak ti lo ti si. Kan professor nu ka halmi cu professor zeirung dah na na fanu ngakchia te na fapa ngakchia te hi zeirung dah Bible siang hi na chiah hna zeirung dah public siang hna nei chiah ko lo tiah ka hal. Tangka dih lo maw tiah ka hei hal. Le ka professor nu timi cu salo te ka fa hi zeirung dah Bible siang ka chiah a ruang si ti si ahcun a no lio tein Pathian bia thei seh. A no lio tein Khrihfa min ah kan zumhmi a hrampi he a nunnak in ṭhang seh. A nunnak in i cinken seh. Cu tikah cun pei kan kut hna thlak a hauh ti lo cu. Cu tikah cu kha ka fa titi hlah kan ti tikah hin voi hnih chim a hau lo. Voi khat chim ah hin khi an tuah dih cang. Pathian bia in a ṭhangmi fanu fapa cu chim a hau lo. Ka nu le ka pa zong he caan tampi ka mawhchiat ngaimi hna cu zeiruang dah ka ngakchiat lio te hin Pathian bia hin nan rak ka chimh ko lo? Zeiruang dah thla hin nan rak ka campiak zungzal ko lo? Zeiruang dah Baibal ca hi nan ka relpiak peng lo tiah ka pa zong he rian kan ṭuannak ah ka rak hal tawn. Tuzan lam mi vialte hna, na fanu na fapa hi maw Baibal ca relpiak hi dai rung thlai lai khi daithlang lai ci ti hi tuzan hin forhfial kan duhmi hna cu a si. Le Pathian he Pathian lei kar kan hlannak ah hin caan tampi cu kanmah hi kan rak i zoh tawn. Kanmah he kei cu ka tlamtling lo tuk le kei cu ka upa tuk cang, kei cu ka ngakchia tuk cang, kei cu mehi ka si lo, kei cu mehi ka si lo tiah caan tampi cu kanmah lei hi kan rak i zoh tawn. Tuzan ah mi vialte hna Jesuh nih hin nangmah lei hi pakhat hmanh a khelmi si lo. Jesuh nih cun nangmah cu an ser i an ser ning te bak khan amah sunparnak hnga ding caah na sining te hman an duhmi cu si. Nangmah na tar le na no ah hin si lo. Na no lio tein na pianthar cu a ṭha sawh. Asinain atu lio na chene hi Jesuh nih hman an duh lio caan si. Caan tampi cu kanmah hi kan rak i zoh chung. Kan hawinu kan hawipa he kan rak i tahchunh chung. Nu le pa dang he kan rak i tahchunh chung. Annih tluk in kan nei lo, annih tluk kan si lo, annih tluk in ka fale ti an si lo tiah caan tampi cu kanmah lei hi kan rak i zoh lengmang. Tuzan mi vialte hna, nangmah lei hi Pathian nih nangmah lei na minung sinak chene in rianṭuan ai timh si ahcun zeidah kanmah lei pei hrawhnak um cu. Cucaah Pathian nih sunparnak a co khawh ṭung lai lo. Kanmah kan sining te bak in pei kanmah kan sining te bak in pei Pathian kha van i phuan a duh i kanmah kan sining tein cu pei Pathian kha kan nunnak ah khi zeingte rianṭuan a duhnak a ruang cu a si cu van ti kha van chim ka van duhmi cu a si. Jesuh le Simon an van i ton tikah cun Jesuh nih cun maw Simon Peter nangmah hi mi van ṭha bak na si. Cucaah nangmah na chungah hin ka Khrihfabu he ka dirh lai i ti. Nangmah cu van in ka tawh hunnak kan pek lai tiah ti cu. Tuzan mi vialte nih Peter hi an education si. Cawnnak zeihmanh a ngei lomi si. Sinain Jesuh he an van i ton tik si ahcun Pentecost ni lio ah Thiang Thlarau in a khah ca khan voikhat a thawng chimnak in minung thong ah an i thleng cu. Nangmah zong hman nan duh ve cu. Kan nu ka pa hna, nangmah zong hi Jesuh nih hman an duh ve cu. Atu cu ka tar cuk cang tiah kan siang he tar tete ṭhiang ṭhun ai khutmi an ka hi kuttum ngaw bak hlan sa he. Kan ni cu ti ti zong a thi lai bantuk. Sangbawi ti kha zi khe ta van chuah he sakhal dawh kan lawh cu. Kan nunnak dah lawmhnak hi um khawh bak lo cu. Kei cu kei cu zingka ka thawh hin praise the Lord, praise the Lord, thank you God. Bawipa kai lawm, Bawipa nih min thiang cu thangṭhat si ko seh. Voi thum ti tal ka chim tan cu kai lung si lo. We don't deserve this. Mah bantuk ni le khua caan a hmang ding ah hin kan phut kan tawk lomi laksawng a si. Laksawng timi na fian peng si ahcun na thi a kal khawh pengmi na laksawng si cu. Na sam hna um pengmi laksawng si cu. Cancer a ngeimi khi sam an duh tuk cu. Sam hmanh an nei kho lo cu. Pathian laksawng he khi thlarau mit in van cuanh ve law Pathian sin i lawmhnak biachim he a tam tawn. Paul zong kha Paul zong kha caan tampi cu Khrihfa a rak dawhmi pa rak si ko. Caan tampi cu Khrihfa mi hna he thong a hi tampi a thlami pa rak si ko. Khrihfa mi zong he a tampi a thahmi hna um ko. Asinain mah mi pa hmanh he Jesuh he an van i ton tik si ahcun apostle lamkaltu vialte hna lakah hin Pathian nih a hman bikmi pa a si. Tuzan mi vialte hna Jesuh nih nangmah zong hman in tuah. Keimah he ka sining nan ka hngalh dih keimah he. Kei cu Pathian ka piah an ka ti cang keimah he ka zoh ko. Pathian kan piah kho lai lo Pathian cu mit in hmuh khawhmi si lo. Keimah hi ka zoh law ka nun hlun he van tahchunh law keimah hi van ka zoh mah khan Pathian um le um lo cu na hngalh ko lai. Amen. Tuzan ah mi vialte hna God is real. Pathian hin nangmah hi an thlen khawh ve. Keimah hi kun bawng khaini te hna a tawng tukmi ka si. Ka pathawng zong voi thum voi tam ah a ka pauh cang. Maw ka ngakchiat lio ah khi rianṭuan zong rak bawm hna cu. Ka nu le ka pa zong nih hin kha Miriam nih hin ka pa ti hawi te mi hi nawl te na hmawm tawn mi si maw ti hna ti ko cu khi ka thlak sual cu chim duhmi cu mu keimah hi kunpawng zong a tama bak mi ka si khaini zong a hmawm mi ka si ka sam na hi 5 inches mohawk ai tuah mi ka si ka bawngbi na he khat lei kuak te hni ai tlum mi si ka nunning nan ka theih dih ka nunning nan ka theih dih oi khat cu kan khua ah crusade rak um ma cu sailo pa nih rak tuah mi si le ka nu le ka pa he Pathian a duhmi si caah hin ka nu le ka pa crusade kai ka rak duh lo sinain ka nu le ka pa nih kal an ka ti na kai lo ahcun ti si ka duh lo na te khan khi zei ka ti la Pathian kan hngalhnak hnga ding siah kan cawn khi zei paoh khi ka nu le pa cu an tuah duh. Ka zong ah nu le pa hna thazaang pek an duhmi hna cu na fanu na fapa hi maw Pathian a hngalh khawhnak ah cun ding caah hin dawnkhantu rak sual lai cih. Pumhnak maw rak tho citcet lai cih. La cawnnak maw rak tho citcet lai cih. Bible study zong rak tho hlah. Church school i kan i cawnpiakmi a tawi tuk. Bible study hin biatak tein a bia a khi thukpi kan kal cu. Mah nih tawh an nun a cawm cu. Keimah ka nunnak ka cawmtu hi Bible study si. Ka pianthar kan i zi luklak ning lo mah bantuk dirhmun ka si lai lo. Bible hi thi lo le nung long ka di ka rel ve cu. Pumpak in ka study ve cu. Bible hi mah nih ka nun hi a thlen dih cu. Tuzan ah mi vialte hna mah cu tan cu kai kai tim lo sihmanhsehlaw ka nu le ka pa nih khah na kal lo cun tiah khi by force in ka tuah. Cu tikah ka va kal tikah cun Sailo pa nih thawngtha chimmi cu Johan cakuat pakhatnak dal chung an van rel khi maw cang 16 nak Pathian nih hin te vawlei hi a dawt tuk caah te a fapa ngeihchun bak kha a pek e. Cucaah mah a zummi paoh cu an thi lai lo i zungzal nunnak an ngei lai tiah mah cu thawngtha bak cu a chim ciammam e. Tuzan ah mi vialte hna kai zumh kho bak lo. Bawipa Kanmah bantuk misual he na thinlung ah hin hmunhma kan ngei ve ko ti Pathian sin thla ka cam cu. Pathian hi question in ka tuah cu. Bawipa, kei cu mu nu le pa hmanh hin ruahchannak zeihmanh an ngei lo keimah cungah. Nawnte cu high school a dih lai nupi ṭhi lai mah lawng ka si. Zeihmanh ruahchannak ngei lo. Bawipa, kei cu mu ka nu le ka pa zong nih hin ka cungah ruahchannak zeihmanh an ngei lo ah. Bawipa, kei cu minung mithmuh ah hin zu tama men men, kunpawng khaini tama men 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 ka si. Bawipa, kanmah bantuk minung hi na kan dawt ve ko ti tiah Pathian sinah thla ka cam ciammam tuzan na mi vialte hna mah cu ni le khua caan cu kal ka rak huam lo nain ka chan chungah ka philh khawh lomi ni le khua caan ai cang. Mah cu zan bak cu Jesuh nih ka nun bak ah ka tong i oh nunning hlun kha a lo dih cang e. Mithar bak ah ka thlen ko. Tuzan mi nangmah zong hi an thlen khawh ve. Kumpawng ka hman lio ka hmawm lio ah hin keimah hi zarhkhat chungah hin kumpawng thukhat thukhat hmawm ka si. Kumpawng hmawm cu nan theih dih lai thukhat chungah bawm 50 hrawng um maw? Le kumpawng kumpawng kai phiat lai ka te. Zeicahti si cun ka nu le ka pa nih khan kumpawng hmawm ti hlah. I na na hmawm lo ma cun hi na chungkhar kan zoh. Nangmah bantuk minung an um lo hi ti si. Ka lungfak tuk. Cucaah kumpawng kai phiat la ka ti. Kumpawng kai phiat la ka ti. Kai phiat le nithum kai phiat. Kha ka naupa ka timi cu kha kumpawng he na duhnak paoh va thup va hlonh. I don't care. Na duhnak paoh va, va chia. Ka tongh lo nang hnga ding si paoh cun va chia ka ti. Nithum kai phiat cang ai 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 ai. Ka, ka thi lawnglawng si. Ku zarkhat chung he kumpawng thukhat a hmuhmi kha cu kai phiat ni, ni thok cun thuk hnih hmawng hram kai thuk ka si. Tuzan mi vialte hna nangmah i na, nangmah i phiat nai tim paoh si ahcun na tongh a zual zungzal ko lai. Nangmah hi teinak a ngeitu kan si lo. John cakuat pakhatnak dal nganak chungah a tang i van timi cu vawlei a tei khotu cu Pathian Fapa Jesuh lawng a si. Amen. Tuzan mi vialte hna nangmah na minung sinak zong hi Jesuh nih hin an thlen khawh ve. Van chim ka van duhmi cu si. Kai zuam lo, can zong hau lo, kunpawng phiatnak zongah khi zeilo khi advisor khi a dangpi va hal zong hau lo, va bawmh zong hau lo. Jesuh he kan i ton ahcun mei khangh bantuk a ka khangh piak dih ko. Ka kha ka nau va hlonh ti zong hau lo. Yuyu tein Pathian bia ka ngaih i Jesuh nih an dawt timi thawngṭha ka theih hin ka nun vialte ka thlen dih ko. Tuzan mi vialte hna Jesuh nih hin nangmah zong an dawt. Zei bantuk minung na si zong ah hin Jesuh nih hin nangmah zong an dawt. Nangmah zong an dawt, keimah zong ka dawt, cu ruang dakaw Pa sunparnak vialte, amah sunparnak vialte kaltak in Filipi dal hnihnak chungah a bawi ṭhutdan kha kaltak in vawlei ah a van ṭum cu nangmah le keimah ca si cu atu Christmas van chuak lai a sawhsawh nan hmang sual ti ka phang taktak ka phang taktak kei cu Christmas ti tel hin cun kan Khrihfabu he khi biatak tein thlacamnak hna ngei kho seh ti ka duh cu kei cu thlacam thlacam hi a powerful tuk eh thlacam hi a powerful tuk eh thla a cammi Khrihfabu a dam tuk eh keimah ka keimah pumpak zong hin thla ka cam si ahcun ka nun a dai tuk ka nun a dai tuk atu naiten thlacam ah khin ka chim ko kha thlacam tawi tuk ti hna he Pathian he i hawikomhnak ngeih lo cu. Kei cu khi phundang ka ruat hlah. A piat ting ka chim lai. Tahchunhnak ah tahchunhnak van lak lai mu. Hawi le kom kan um. Hawi le kom kan um. Cu hawi le kom cu kan i theih lo si ahcun minute 15 chung i chawnh khawh si lo. Ai thei lomi cu. Kan i theih si ahcun zan khua hna kan dei ko cu. Hawi le kom zong si lo maw? Hmunkhat kan um ṭi zong zan khua kan dei kho cu. Cu i Pathian hi i chawnh ve ṭung i minute 15 men i chawnh khawh lo cu. A nauta taktak. Tuzan a mi vialte hna Read the Bible. Pathian bia hi rel ve. Pathian hi chawn u. Pathian bia Pathian hi chawnh ti cu a bia dawm cu. Bible is inspired by God. Pathian ka chuak si. There is no inerrant. Palhnak zeihmanh a ngei lomi si. Pathian ka chuak si. Pathian kawl na duh maw? Pathian hmu na duh maw? A bia re. A bia pe cu. God, there is inside. Bible hin Pathian um e. A bia sia. A ka bak na chuakmi sia. Mah hi bia dawh a ka thlengtu si cu. Mah hi bia dawh Paul a thlengtu si cu. Mah hi bia dawh Peter a thlengtu si cu. Lamkaltu vialte, zumtu vialte a thlengtu hi Bible si cu. Bible si cu. Bible he hin hawikomhnak na ngei maw? Thlacamnak van chim ka van duhmi cu si. Cang 18nak ka van pe rih lai. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si e. Khamh kan si khawhnak hnga ding ca hin kanmah tuahnak pakhat hmanh ai tel lo. Pakhat hmanh ai tel lo. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si tiah ti. Kanmah ṭuannak zong ai tel lo. Kanmah nih kan kawl ruang zong si lo. Kanmah nih Pathian kan va neih zong si lo. Kanmah nih Pathian kan va hngalh zong si lo. Amah Pathian rianṭuannak si. Caan tampi cu kan pa le kan nu le ka an ka theih lo bangmi cu te. Pathian he kanmah nih kan kawl pah ve lo ahcun zeitindah kan pianthar khawh lai? Pathian he kanmah nih kan i thim pah ve lo ahcun zeitindah kan theih khawh lai? Kan professor pa Dr. Bang cu selaw what a good fairy tale ti lai. Eh na tuanbia tuanbia hmaan lo na ruahnak he hmaan lo. Tuzan na mi vialte hna kanmah nih hin Pathian kan kawl si lo eh. Kanmah nih Pathian khi va thim zong khi ngah lo eh. Kanmah nih Pathian khi va neih zong ah lo eh. A taktak le a ngaingai lo ti si ahcun kanmah nih hin Pathian hi biak khawh zong ah lo. Kan chungah hin thlarau a um hau. Pathian cu thlarau a si caah hin a biatu hna nih thlarau le biatak in kan biak a hau. Cucaah thlarau a ngei lomi paoh nih Pathian biak khawh a si lo. Cause God is spirit. Pathian cu thlarau a si. Cucaah tuzan mi vialte hna hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si. Rom dal nga Rom dal nga nak chung timi cu zumhnak thawng bakin thiamcoter kan si. Biadang kan chim si ahcun zumhnak bakin khamh kan si. A hmaan zumhnak in khamh kan si. Minung he kan hrin ṭhan khawhnak hnga ding ca hin kan zumh a hau. Cu kan zumh khawhnak hnga ding ca cun kan theih a hau. Rom dal hra cang lei sarihnak cungah zumhnak cu hngalhnak in a ra. Cu na hngalh khawhnak hnga ding ca hin Pathian nih hin nangmah sin i thawng chimtu dingah minung pakhat a thlah a hau. Minung pakhat a thlah hau. Cu tikah cu Pathian nih nangmah sin i minung a van thlah tikah hin cu thawngṭha na hngalh tikah cun khoi van zum tuah lang ti khi si fawn lo. Cu thawngṭha na hngalh tikah hin Thiang Thlarau kha Pathian nih na chungah van chiah i cu Thiang Thlarau nih cun fiannak kan pek i cu fiannak na hngalh hnu ahcun na zumh zong khi si fawn lo. Pathian nih zumhnak an pek hnu ah khin na zumh khi si. Kanmah tuahnak pakhat hmanh ai tel lo. Kanmah tuahnak pakhat. Cucaah hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si. Caan tampi cu kanmah nih kan neih pah ve lo, kanmah nih kan ṭuan pah ve lo, kanmah nih kan tuah pah ve lo cun zeitindah kan si khawh lai? Tuzan mi vialte hna nangmah na ṭuan na ti pah ve ruang tu kham na si khawh lo cu. Kham kan si khawh nakhnga ding ca hin surrender a hau. Kham kan si khawh nakhnga ding caan kanmah lei hi khi sungkhan dih hau cu. Bawipa kan kawl lai ka ti hen ka rak in kawl kho ngai taktak lo. Bawipa kan thim lai ka ti hen kan thim kho ngai taktak lo. Bawipa nangmah nih dah na ka daw i na ka cawi i na ka pom dah ti lo ahcun keimah ngai ngai nih hin rak in hngalh khawh a si lo hi teh. Bawipa rak ka zaangfah ko tiah Pathian sin i nangmah na minung lei sinak khi nai give up dih hnu a sungh na khan dih hnu ah kan dawk Pathian hi na cungah rian a ṭuan lai cu. Sia Thawng Dun nih thawngṭha a chimmi atu tiang ka philh khawh lomi cu zeidah a si ti si khamhnak cu te khamhnak cu ti chung i a tlami pa he ai lo ti si. Le tahchunhnak a hmaan tuk ka te tahchunhnak ka van chim lai. Ti chung a tlami pa khi a tlaka bakin va zuanh law amah a thi lawng si loin nangmah zong na thi lai cu. Cucaah ti a tlami pa cu na chanh khawh nak ding cahin na hngah ta a hau. Na hngah hnu ah amah minung a ṭhawnnak, a thil ti khawhnak, ai dinh dih hnu, a dih dih hnu ah kan dawkaw mithi bantuk i a um hnu ah kan dawkaw na va chanh lai cu. Rom daruknak chungah Paul nih tehte khanmi cu I die daily. I recognize myself that I die daily. Nifate he mithi ka si kai theihter peng e ti si. Tuzan ah mi vialte hna mithi bantuk dirhmun a phak hnu kan dawk na va zuang lai i na va chanh lai cu. Mah kan a paw na nam lai a nun lai cu. Cu ve bantukin Pathian nih nangmah an khamh tikah hin na thazaang a um chung paoh cu ai din peng ko, an hngah peng ko. Bawipa, zeihmanh ka si ti lo hih. Bawipa, kei cu ka derthawm cang hih. Kan kawl kho fawn ṭung lo. Rom dal nih cang 11nak Pathian a kawlmi hohmanh an um lo. Pathian a hngalmi ahohmanh an um lo. Paul nih ti cu kanmah nih Pathian kawl khawh a si lo. Kanmah nih Pathian hngalh khawh a si lo. Cucaah Bawipa, van ka zaangfah ko tiah Pathian sinin nangmah le na minung sinak nai surrender. A sung na khan dih hnuan dawh Pathian nih hin a van zuang lai e, an nam lai, a van in dawh lai e, CPR an nam lai e, na thaw na chuah lai cu. Thaw timi cu Thiang Thlarau ka si cu. Na chungah hin Pathian nih a thlarau cu a chiah lai cu. Kanmah lei kan thazaang um chung paoh cu zeiti hmanh ah Pathian kan hngal kho lai lo. Sihmanhsehlaw hi thil vialte cu Pathian a tuahtu a si bantukin Pathian sinah hin khamhnak a tingco ve, ve rih lomi hna nih hin Pathian sin hal ko hna usih. Hal ko hna usih. Hal law kan pek hna lai tiah Jesuh nih fiang tein a chim ko. Cucaah Pathian sinah thla kan cam i Bawipa rak ka zaangfah ko tiah Pathian sinah thla kan cam si ahcun Pathian nih hin zaangfah loin a kan um hnga maw ti hi van chim ka van dawh van pe rih lai. Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen ee. Le Pathian he hin khi zei kan ti la kan i pehtlaih khawhnak hi zeitik hmanh ah kanmah kan rak si lo. Kanmah i kan ṭuan ruang zong a si lo. Kanmah kan tuah khawh ruang zong a si lo. Isaiah chungah fiang tein prophet Isaiah an timi cu Bawipa kanmah nih hin thil kan rak tuah. Aw nangmah ca si, nangmah ca tiah kan rak tuahmi hi nang na ca cun puan chatlek fihnung bantuk an si. Tuzan ah mi vialte hna kanmah hi Pa Pathian he hin kan i remnak hi kanmah ṭuannak a si lo, kanmah nih kan va kawl ruang a si lo, a Fapa Jesuh a si. Pathian nih hin Pathian Fapa Jesuh na zumh tikah hin Pa Pathian nih nangmah an zoh tikah hin hi keimah hi nangmah hi a hmu lo cu. A Fapa Jesuh dotla lonak a ngei lomi Pathian Fapa Jesuh dawh ko hmuh cu. Mah cu ruang dawh kan hna he a ngam tuk cu. Mah cu ruang dawh ko vanram he zalong tein ralṭha tein ka fuh ngamnak si cu. Kei cu ka din ruang zong si lo, ka sual ruang si lo. A Fapa Jesuh tong kei cu vanram kai ko lai. Kei cu zakhat chungah zakhat mi ka chim ngam si. Vanram kai ko lai. Kan hawipa he bia kan i al lang. Vanram hi pathum um tiah ka ti. Le cucaah hin kuak ka zumi pawl he vanram a ton i hacang rialnak ah an um lai ti si. Le a chang he a chang cu zeidak va lawh hnga ka thei lo. Le a pathumnak hi a thiang bakmi thlan an ngei la ti si. Ai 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 ka timi cu aw khah kei cu teh ka ka dingfel lo nain kei ka dingfelnak cu a fapa Jesuh an si. Jesuh nih timi cu ka pa ka ka pa keimah nih ka biatak in ka thianh hna bantukin tiah Jesuh nih hin a biatak in thianhmi ka si caah hin Paul hi Paul na hmuh tluk te hin khika hmun kan phak tik zongah hin Paul ka hmuh ve te lai hi tiah fiang tein ka chim ko cu. Nangmah nih Peter na ton si ahcun Peter ka ton bak ve lai. Nangmah tluk in ka fel lai lo, nangmah tluk ka ding lai lo, asinain na phaknak hmun paoh kum lai. Tiah ka chim ko ve cu. Tuzan ah mi vialte Pathian he kan i remnak kanmah kan si lo. Kanmah kan si. Pathian nih nangmah an zoh tikah hin nangmah nu keimah pa hi a fapa Jesuh dawh hmuh cu. Caan tampi cu kanmah hi kan i zoh lengmang cu. Kan pianthar hnu ah ṭhat doh poah van kai, ṭhat lo poah hell thlak i fian lo si cu. Church school kan fale pawl khi atu he zarh thum chung ka cawnpiak nak hna si cu. Hmaizarh zong ka peh rih ko lai. An hrin ṭhan lo chung paoh cu kei cu ka peh ko. Ruang cu an ca zeihmanh ka duhpiak mi hna um lo. Vawlei cungah zeihmanh kan i kalpi khawh ding mi hna um lo. Vawlei cungah zeihmanh a biapi mi um lo. Vawlei cungah zeihmanh a biapi mi um lo. Solomon siangpahrang pa kan theih ko te. A ngeih dih, chaw le va ngei dih, nupi hmanh thongkhat a ngeimi pa a si. Zeizong vialte a ngei dih. A pianthar hnu Bawipa, hi vialte hi pakpalawng an si. Tuzan mi vialte hna, Jesuh dah ti lo cun zeihmanh he kan i ken khawh lo. Cucaah hin Pathian sinah hin cu thlarau cu hal ve hna u sih. Pathian sinah hin cu thlarau cu lungthin tak tein hal ve hna u sih ti hi van chim ka van duhmi cu a si. Le pa, pa Pathian he hin kan i remnak hi hi kanmah hin lung a si lo. Kanmah kan i dawh ruang zong a si lo. Kanmah kan thil hruk le kan puan ei zong a si lo. Atu ze lo. Babu siang kainak ah Sangbawi nih timi cu tu zei lo video kan zoh le fall break si mu fall break si le fall break si ca khan tuah kan ngei lo cucaah video kan zoh video kan zoh le ma cu khuachukong si le umhar tuk ca khuachukong kan zoh le Sangbawi timi cu a no te na zohmi hi zeihmanh si lo zingka ka thawh ka ruah lo pi thlang kai khi kai hmu sual kai ṭih deuh te Tuzan mi vialte ha sangbawi keite hi kan mui he Pathian hei cohlan ding he a si kho lo. Kan mui a si lo, kanmah kan si lo. Ka pian thar hlan ah hin ka mui kong ah ka buai zungzal ve cu. Thlalang kai Bawipa zero dah mah bantuk minung hi na ka ser. Bawipa zero dah ka nu pa chung ka chuah lo ko lo tiah Pathian sinah thla ka cam ko cu. Mah ruang tu ka sam na kai simter cu. Ruang cu kai dawh deuh hnga maw? Mah khi si ko cu. Natin Jesuh he kan van i ton hnu ahcun ka di a riam taktak. Oh, Genesis dal chungah Pathian mui lo bak in pei sermi ka si he. Pathian kutchuak bak pei ka si he. Tiah ka van i fian hnu ahcun Bawipa kai lawm taktak tiah Pathian sin lawmhnak bia ka chim zungzal. Atu tiang magazine ka zoh le keimah nak muidawh tu tiang ka hmu rih hna lo. Tuzan mi vialte hna Jesuh he nan van i ton hnu ahcun a sinpi dih cu. Jesuh he i ton lo hna dawh makeup hna chah deuh cu. Jesuh he i ton lo an dawh mui hna he kan buai zungzal cu. Thilpuan hruk einak hna kan buai zungzal cu. Gentile mi hna pawl an rak buaimi si. Gentile cu kanmah zong Gentile kan si ko maw? Asinain tutan chan kan chim si ahcun zumlotu hna pawl an buaimi khi si cu. Kannih cu zumtu kan si. Khrih ah hin zeizong vialte a ngeitu kan si. Kan pe lai. Khrih thawngin kan i a ral simi a hawi ah kan ser i a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awk rian cu a kan pek tiah ti. Cucaah hin Pathian he kan i rem khawhnak ding caah hin Pathian a Fapa Jesuh vawlei a van thlah. Cu tikah Pathian Jesuh kan zumh tikah cun Pathian he kan van i rem he. Cucaah Pa Pathian nih hin a Fapa Jesuh he minung khi zumtu Pathian fa kan si khawhnak ding caah a van thlah ve bantukin kannih zumtu vialte hna zong he Jesuh nih hin a kan thlah ve ti hi van chim ka van duh. Mathai dal 28 cang 19 nakin cang 20 nak timi cu vawlei cung khua zikap ah te va kal u law te ka thawngtha ka va chim hna mi vialte kha ka zultu a va ser hna u tiah Jesuh nih hin the Great Commission Khrihfa mi hna he ka kan rian a ngan bik rian a kan khirh cu. Atu le bang he ha ka theih lengmang mi cu club chip ah hin khi zirkung an ceih tuk ti si. Khrihfa upa hin zual ti si. Tuzan mi vialte hna a poi taktak. Pathian nih mai a kan thlah hnawh chan si lo te. Ziah kan kai biathur hnawm a chuah si cu zeitindah Pathian sun Pathian nih zeitindah sunparnak cu a co lai? Zeitindah kan nun ah hin Khrihfa nun kan hmuh lai? Kan rianṭuan ah Pathian dawtnak chim hna usih. Ka khoika kan umnak hmun le mah zong Pathian kong chim hna usih. Kei cu kan siangkainak zong hin sangbawi hin thla kan cam. Thla kan cam le Ah, kha Sangbawi, mi mi thla ka cammi te cu thazaang ka la tuk he tiah Sangbawi ka share cu. Sangbawi zong ah Bible ca van rel ve kha thazaang ka la tuk he tiah thazaang kan lakmi te he pakhat le pakhat kan i share cu. Ma cu pei Pathian duhmi si cu. Ma cu pei kannih cu kan kal. Biakinn ah vanṭha bantuk, leng ah vawlei mi bantuk, tuzan ah mi vialte nih Mirang, minak kan i an i um i kahphia bantuk kan si lo. Kannih cu ceunak fa kan si ahcun khoika poah ceunak bantuk kan um awk si. Kannih cu Pathian fa kan si cu Pathian bantuk in kan um awk si. Muihnak fa kan si cu muihnak bantuk kal ve ko hna seh, kan cawng hna la seh. Atu cu kan hi a hrawng hra kan um cu. Khrihfami hna vanram he a hrawng hra um lo. Vanram he vanram si lai i hell si ko lai. A hrawng hra um lo. Mah khan ah pahnih ah khan pakhat changchang na kal lai. Cucaah hin na kalnak zong i fiang tuah. Oi kha cu zeilo dawngthawng ah evangelize kan tuah. Sangbawi he evangelist kan tuah le ke bak in kan kal. Ke kan kal a lin taktak. A lin khawh in khuaruah si. Minak pa kan hmuh le Bia ka halmi cu ka pu ka ti hawi te. Thih hnu i nunnak kong khin na ruat bal maw ka ti. Aw ruat bal ko ka fa ka ti. Si ahcun vanram le hell na zum maw ka ti zum e ti. Si ahcun vanram maw na kal lai hell who knows? Ziah who knows? How can you say that? Ziah John cu pathumnak a pei Pathian fapa zum paoh cun thi lai lo zungzal nunnak ngei lai ti si kha ka ti. Son, listen to me a ka ti. Kha ka fa ṭha ting ngai. Minung cu kan thi hnu ah pei khuazei ka hmun ah cu kan kal cu kan i fian te ko lai cu a ka ti cu a mak taktak. Pathian kong a khi a fiang lomi an tam tuk rih ah kan kam minung hi a fiang lomi an tam tuk rih ah cu i dai te kan thut peng a mak taktak. Kei cu ka pian thar ka hen Pathian kong chim lo kum kho lo. Mino kan i pum zong a ti te khan aw kan ing zak tuk ve ko. Kai palh tuk ve ko. Mah bantuk dirhmun ka si kho ve lo. Ka chim peng ve ko, ka, kai give up lo. Kan inn zong ah hin thawngtha le ceu lian he crusade ka tuah peng hna cu. Ka pa nih nawl te, na siang kainak ruat deuh. A ka ti ko cu. No! Kei cu mah hi that is my destiny. Mah hi hmailei ka future si. Mi tampi nan ka halmi cu zeitindah na pa he hin kum li chung rian nan ṭuan khawh? Pa le fa rengreng kum li rian ṭuan khawh cu a mak tuk an ti cu. Ka timi na cu oh kei cu ka pa he rian kan ṭuan ahcun susi bar crusade kan tuah peng ko ka ti ko. Pathian kong he kan ceih peng ko. Pathian kong kan ceih ah hin pa le fa i rem lo tim lo. Ka pa nih a herhmi Jesuh si. Keimah nih ka herhmi Jesuh si. Kan ceih tikah a sinpi tuk cu. A sinpi tuk cu. Tuzan mi vialte hna kan thi hnu ah hin dawkaw kan kalnak zong i fian cang cu. Baibal ca pakhat te van rel piak ta hna lai. Pathian Fapa Johan cakuat pakhatnak dal nga cang hlei thumnak Pathian Fapa a zummi nih zungzal nunnak kan ngei ti kha nan i hngalh khawh nakhnga ding caah hi ca hi kan kuat hna. Pathian Fapa a zummi nan um si ahcun tuzan ah hin vanram nan kai hrimhrim lai ti hi nan hngalh khawh nakhnga ding caah mah hi ca hi kan kuat hna ti si cu. Kan nun lio tein a fian hauh cu. Ah, poi taktak. Mah mipa cu ka chim lai ka ti le thinhang le kan chim thai ti lo. Sangbawi bang cu ṭih pah cu kal le donghnak khan cun chim thai lo si ko. Le track tu kan pek mu. Tuzan ah mi vialte hna khoika paoh ah hin chim ko hna sih. Kei cu khi Pathian Jesuh kong he chim lo kum kho kum kho lo ca hi mi tampi zong hin cawnpiak huam tuk nan ka ruah ko. Ai thiamter tuk e ti si ko. A poi lo ee. Hi tuzan ah mi vialte hna kumkhua ai rualmi i cawnpiak a fawi lo cu. A fawi lo. Zeiruang dah ka chim? Zultu hna pawl nih an theih hnu ah an i ṭhutpi kho lo. An thi lai an hngalh hnu zong ah an chim peng cu. Nizan piangthar ti si. Oh, sia cung ku nang teh na piangtharnak kum zeizah? Kum li. Nang teh kum nga. Nang teh kum ruk. Oh, kum nga, kum ruk, kum hra piangthar e. Dai ti nung peng to ka cu ka khuaruahhar cu. Cu ti ko hna. Tuzan na mi vialte hna kan i ṭhutpi ding hi a si lo eh. Jesuh nih vawlei cung khua ka va kal law ka thawngṭha ka va chim u ti si cu. Cucaah nifatin te kan nunnak ah khuazeika hmunhma paoh hin Jesuh a sunparnak hnga ding caah Pa nih a fapa kha a van vawlei ah a van thlah i cucaah kannih zong cu kan zumhnak thawngin Pathian fa cohlan kan si ve bantukin Jesuh zong hin nangmah le keimah he a kan thlahmi kan si ve ti hi van chim ka van duhmi cu si. Cucaah na sualnak ri i phuhrung ti hlah. Khi vanram hell ah i thla lengmang ti hlah. Piangtharmi na si ahcun hell i thla lengmang ti hlah. Na din zongah hell thla hlah. Na fel zongah hell thla hlah. Na sual zongah hell thla hlah. Na zumh taktak ko si ahcun God is Jesuh cu kan tlangbawi si. Ka pa van ngaithiam lo. When we confess our sin. Johan cakuat pakhatnak dal thum sorry dal hnih cang kuan ah when we confess our sin kan sualnak cu kan phuan si ahcun Pathian a biakam hi a let lai lo ti si. Na sualnak Bawipa Bawipa kei cu mi ka si ko. Bawipa rak ka zaangfah ko ti tu in nifatin te kan thlacamnak si seh law ti hi a donghnak ah van chim ka van duh cu si. Si ahcun Pathian tu nih sunparnak co ko seh tampi kai lawm.